Hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de mamung video-ba ong·ja. Diba dingtangmancha na·simangko mitelpilskani ba na·simangna ka·saani kattarangko aro mitelani kattarangko agananisan ong·aigen. Uni gimin sakantikon dingtangmancha ia angni channel-ona re·bagipa aro angni video-ko nisogipa sakantikon dingtangmancha mitela. Digeming da·alde dingtangmancha anga ia angni channel ba ian pako na·simangni ka·sae dakchakanichi, na·simangni dakchakanichi, support ka·anichi dingtangmancha da·alo angaba kusi baksa katchaenga aro na·simangko dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·bea. Na·songko mitelana agre ango mamung cholba dongjamo. Uni gimin na·simang sakantikon anga angni gisik ka·tongchi Nokgipa Isolni patianiko man·china anga bi·an baksa na·simang sakantikon mitela. Aro ia somoio anga kusini aro katchani ong·aha na·simangni dakchakanichi. Digeming na·simang mikkangchiba angni video-rangko nian baksa support ka·angkubo, aro gital gital manderangde na·simang like ka·e, subscribe ka·e dakchakatpabo. Iako anga aganna gita kusi ong·bea. Jedakode angaba mikkangchi dal·rogipa, chororogipa ong·na gita man·genmo. Uni gimin da·alde dingtangmancha anga angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon mitela. Na·simangni dakchakanichisa angaba da·alo 1000 subscribe-ko man·paha. Uni gimin mitelamo. Description-o WhatsApp number donga. Support-ko ka·giparang na·simang sakantikon dingtangmancha mitela. Na·simangni chakchike nisoanina dingtangmancha anga mitela. Digeming sakantinan Isolni bang·bea dakchak aro patiani ong·china.